Huriani Tuhan na hinulungan di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus di bagasa tikyon nang marsaur hita marhiti hiti hatan ni Tuhan martang yang mahita. Damini debata na sumurung siyan salhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate do pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Huriani Tuhan hatani debata na sartu hita di bagasa tikyon. Denek maisian buku Nehemia bidu 5 mamukam senesada masuk 1:10 pemahatani Tuhan tapayoti hukma. Dungi manganggu gibadar ma situan natoropi rodi jelmana sida dopa ahangina sida halak Yahudi. Ayadong do deba nama dok torop do hami nang anak nami do guru nami salion nami maeme asa mga kami jala mangulu. Alay angguna deba madok ikut leonon nami nama hauma nami porla anggur nami do bagas nami bahen si koram asa terbaik kami manor eme managam haleo. Ada musi diba akan nama dok nunga hurang kami hepeng bahen gar ni rudo turajai hauma nami do porla anggur nami si koramna nuaing pe ya songoni sibuk ni hanggi nami songoni do sibuk nami aka anak nami pe laos songon anak nasi dado hape idama iklonon nami nama anak nami do buru nami bahen hatuban nunga pola mengadop deba sian buru nami jela marhar guguan debata tangan nami hamu nami pe doho porla anggur nami nunga sahat tuhala na asi jadi terima situtu maau dung hubege anggu nasida do alu nasida. Jadi marpikir marohaku di bagasan las mangonai hata maau tuhala na sangap do tuakaiduk niku mamadok nasida nunga majalo bunga ni hepe kamu hape ganup sian hanggina jala hupaluh masada luhutan nabalga mangalo nasida dungi niku mamadok nasida nunga pola hita manobu sahanggita halak Yahudi akan ang tergadis tu halak perbegu hobar tu gugut tabi do tamu naing menggadis ahanggi munai las menggadis tu hita tahe jadi si be mana sida dang halusasa dungini kuma dang dingkan pabay na munai daikon marhabiaran tu debatat tahian hitanian tamamar parange ala ni pangisahion ni halak barbegu musutai nang aupe nang anggiku do akada posokku nung au pasali hamina sida perak do eme ua italese homma utangon ua paula kabuna ma tunasidas sadarion hamana sida porla anggur nasida porla jetun nasida do bagas nasida rodi bunga ni hepeng eme anggur dohok miyak nang tinunggu muna sian nasida dungini na nasida ma olo mahami paulakon jeladang be tunggun nami sian nasida bainon nami masongon nani nokmi dungi hujuma akamalim lahu supatol tol manasida asa bainon na hubartu hatai akub ni hupas pas semua para doraan ni bajuku hudok saya songonima pas pason ni dibata ganup julma na sumaka jongjokon hataon sian jamuda do sian artana iko songoni ibana tarpa pas jala luangan dungi sadok luhu tani madok amin jala dipuji nasida Jehoba halak si tuan atoropi pe diulau do hobar tuhatai ido pajahonna damang denang nainalonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus sudinak kita jolma na di portibion
pasti hiado muruk, pasti hia terimas. Jel somalna sasahala muruk manang terimas disyala adong nasuhar sia roha do pikiran. Adong naso na terjalo jel adong na berusaha mengguturi akaruhu naung ditotuh. Damang dinang nenolonga di baga setuat de Yesus Kristus. Dumula bangso ni debatai sian habuanga Babil di paulak raja Asyur. Jala dipilih do si Nehemia gabi partugi di tonga-tonga ni bangsoi. Neng manguluhon padenggaton paturehon huta dinasida naung segay. Jala diulahon si Nehemia do hubbar tu tohonan manang ulaw. Alay amanginang ditiki si Nehemia fokus neng padenggaton huta nasida tubuh maaka parbola-bolaton di tonga-tonga ni bangso. Tubuh maaka parbadaan. Adong ma na mangaluli parutungan. Adong muse na pasya-siya aka ahanggina. Jal adong muse na mangangguhi. Alanya keberni di sitaonon na dilala di bagasamol. Hurian ni Tuhan. Tarsardo baritay sahat tu si Nehemia. Nang tubuh do parbola-bola do di tonga-tonga ni bangsoy. Nang adong do aka bangsoy na pasya-siya aka ahanggina. Dung saha barita itu si Nehemia muruk mas si Nehemia tarimas ibana dang dia halo mohon ibana adong parbola-bola ikut sadadu nasida asa buitugu pajongjong bagas dinasida padenggaton huta dinasida asa unang tertaba benasida songon neselao. Dung sah baritai jala tarmuru si Nehemia di bagasan ayat na pauna po di papungu ibana masaluh na bangsoi hubbar tu persoalan nangro di tonga-tonga dinasida. Sada sikap na luar biasa na pinatuduh ni si Nehemia. Jala dang dido si Nehemia ho salah jala ho sitok. Dang dido si Nehemia ho ikut uhumon jala ho ikut paluaw. Alena di igil si Nehemia buhado parbola-bola tuni buhado parbadaani asabuy marsi jalwar roha asabuy musenang dinggan asabuy musena si desatahi asabuy musena si nasaurdo. Dilehon si Nehemia ma panorangion panuturion tu bangsoy. Jala didok si Nehemia maniroy nasida. Di bagasan ayat pawaluhon paniroyon na pinasa di si Nehemia. Nunga pola hita manobus ahang kita halak Yahudi. Akanaung targadis tu halak parbegu. Hubbar tu gugut tabe doh naik manggadis ahanggi munai laos manggadis tu hita tahe. Didok si Nehemia haru naung tergadis tu halak na asing tu halak sileban nunga tatubus asa mula tu bona pasogi na asa mula tu na tua-tuana ale buasa hamuna marsi gadisan jala buasa ima gadisong muna akka hanggi muna jala buasa dodona muna manang tindasong muna akka hanggi muna. Didok si Nehemia mah dang dinggap pabay na muna. Nadinggan iko marsilihanan iko marsyurupan jala paulak kamu nama akka naung di pasalihamuna
na marlapatan Nehemia neng madokon. Daripada hamuna marsiujunan, daripada hamuna marbada, tumago mahamuna marsadani roha. Akan namora di paula ma akan namarsinggir tu ibana. Namarlapatan unang adong be di tonga-tongat ta perbadaan. Unang adong be di tonga-tongat ta penindasat. Jangan ada lagi di antara kita mencari keuntungan untuk kepentingan pribadinya. Tetapi yang diinginkan dia bagaimana mereka supaya bersatu hati, bersatu padu untuk membuat sebuah kekuatan sehingga apa tujuan mereka, yaitu untuk menjadikan kota mereka, tempat tinggal mereka menjadi tempat tinggal yang benar-benar nyaman, yang benar-benar bisa melindungi mereka. Tetapi kalau sesuatu perkelahian, sesuatu permasalahan sudah terjadi di tengah-tengah persekutuan itu, perkumpulan itu, bangsa itu, maka apa yang mereka impikan hanya sebatas mimpi belaka, tidak bisa memberikan yang terbaik kepada mereka. Hurian yang nolong di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Na taberin di bagasa turpukon. Paniroion na pinasah ni si Nehemia tunasida ditulupi jala tubuh ma olupulup jala tubuh malas ni roha. Di bagasan ayat 10 tului di dok nasida do amen jala dipuji nasida ma Jehovah. Siano terhida ma ternyata asa dengan persauran, asa dengan pamujion ikut arung doa sadau. Damang dahinang nanolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Hobarto jahan nasa tuhita di bagasa partikianon di bahasa Indonesia di do Allah menjawab setiap pergumulan. Ditanya debatado manang ditata debatado salu akka si taunota. Na perjulus sahali senhatan ni Tuhanon neng takas di pasah tuhita ganuk marsada-sada molo marsitauno kita di bagasan parngolota si ganu pari naiko jewota neko pasahatota aka holso ni roha do pikirata ima tuna maruhaso naboy mangurupi hita isi mai debata Jehovah alini amanginang ragam doa kasih tahono natatau di bagasan parngolota ragam doa kasusaan. Alay sunga bangso ni dibatahi di pasah nasida doa kasusaan na doa kapanggongomi. Nakita pe kosongonima. Aha susaan na tubuh di bakata roha do pikirata. Iku pasahatot ta may imatu dibata Jehovah jala pos rohatta. Alusan ni dibatado salu akka alu-alutta. Alusan ni dibatado saluhut akka jojutta. Alusan ni debatado salu na akka paru kilo nadung di bagasa roha do pikiran. Ale dengan catatan ikko pasahatot ta doi saluhut na tu debata. Ido na diigil ni debata siya kita garuk marsada-sada damang dena. Una kita nunga marsitaono kita nunga do tahilala di bagasan parngolota. Ala dangolo hita mapolus tu debatas sagugot tadu tapakke jelasah kahos menurut tapakke gabi na hurang dinggan do dapot na paduhon damang dainang senhatan ni Tuhanon nang diajari tu hita ganuk marsada-sada ikon adong do di tonga-tonga ni rumah tanggatta di tonga-tonga ni akka ngulutta marsiliana roha asa dapot ta hadameo asa hadapot ta las ni roha ina do ama iko marsilana roha na tua-tua tua ka anak songoni asa unang tubuh aka parbadan na hurang dengkan jala molo nunga sadah kita marsilana roha di bagasa ngolutta tanyang tape tu debata gabe tulus pagi dua tape tu debata gabe di tanyur debata
Dan mungkin amanginang bui tulus tanyang ta, bui tulus bangidoat ta, molo di tonga-tonga rumah tangga ta ganuk marsada-sada, di tonga-tonga ni keluarga ta, kulang aka perbola-bola tu na terjadi. Justru molo tung pehita martanyang tu debata jutan hulang papuas tagas tu, ning mangidu asa di debata na tahasuguhon. Alai ternyata sen hata ni Tuhan dang songoni diigli di batas kita. Asa tulus bagi dota, asa tulus tanyang ta, asa tulus na pinarsita ni rohatta patuluson ni debata lehono ni debata tu hita. Ikon adong du hasada ni roha, ikon adong do roha na marsiliana. Amatai totong tubuh makaholongi tu inat tanah, inat tai pesoni. Anakon na petu among na songoni, among petu anakon na songoni. Aha anggi tu ahana iko songoni. Iko marsinala roha di bagasan parmaluan. Napatuluhon damang daina. Jalaw managabi panipuli. Di taganuk marsada-sada. Siyan hata ni Tuhanon nang takas diajarot di taganuk marsada-sada. Molo adong akka parbola-bolaton di tonga-tonga ni humayanta. Unang tor adong roha manghumi. Ibarat na molo aw adong marukil. Pupasaha parukilokku tuna asing unang tor adong pamikirion. Wajar doi. Ala na hope so ono do juga do kana asing. Tangihon. Jala urupi na marukil na pasahat to parukilan na ito hita. Asa sonang rohana. Unang gabi adong panghumi. Songo si Nehemia sada partogi na denggat. Na mangulan hok Bartolo moniruan di bata. Dung di bege ibana. Parbola-bola to de tarimas do ibana. Alhe rimas na pinatudo di mana. Dari mas manghumi ale rimas nang patupahon na dengka jalahi tagan marsada-sada damang dehina ikusongoni do di bagasan parmalu debata hape dang diuhumi hita di paluas debata do hita mangula kaulota jala di debata do hita asa buba si roha natakang gabi roha namang oleh di bata. Ali amanginang molo tumpe adong aka parukilo tonga-tonga ning olutta. Tapasahak matu di bata jala tatangihon. Ado naik ke dohono ni di bata tu bagasa mulutta. Jala naik kon ulah onotta. Dan langsung ibadah kasih tahun tai terlibat di bata bin salabin termaku sudena. Tapi ketika kita menyampaikan pergumulan kita kepada Tuhan, kita percaya Tuhan akan menjawab. Maka apa yang dikatakan oleh Tuhan lewat hati dan pikiran yang jernih, lewat hati dan pikiran yang berpusat kepada kebenaran, maka itu kita lakukan. Lagi barakna au dauro kepek kutor mangido tu debata tor lenoni debata hepek langsung oni. Alai dipakai debata doa kahumaliang perhitian na mangurupi kita. Bosor hatta di si damang daina. Amen martanya kita. Mulai hati madiho ali Tuhan di dinggan di basam di asini roham. Na totong di leho mutu bagasa ngulu nami. Nunga taruli hai marhiti hiti hatam ajari kami. Asa totok kami bui mangulahon hatamon ho Bartolomoni roham. Asa tubu akaholong di tonga-tonga ning ulu nami. Asa tubu hasa daun. Jala asa tubu rohan na mamuji di bata. Marodo pulog kami. Mulihat Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Shalom, salam sehat. Tuhan memasuk-masuk kita.